Mheshimiwa Naftali, kero Yes. amang'ana aya iga. Yes. For instance, bono muna mheshimiwa atikire goteba ng'a mwabwate amang'ana arengete ward based budgeting. Yes. Then what do you have to dance gochia ase omogaba? There is no reason. Uh, nonye ne richi tebwenereti kabisa. Yes. Ekero kwabekire ebinto biao ase abe- ase budget. Kere department nebwate omochief officer, omominister na directors. Yes. From there after budget twayetire in assembly. Kere department ebwate koenda echake ko-implement ebudget yabo. So ntobwenereti ko worship. Yes. Tobwenereti koenda ko kneel down before the governor. Instead togende bwe koenda those departments bori mbuya kogera batarakora gento kende batarakora ebinto ebi. But enchera esystem ye government ekobarania ase koyerigereria Yes. nonye na abachief officer baria baeire emeremo ne chiminister igo baikaransete office bosa igo bakanyete bakakae ekero agocha gotebiwa ng'a genda nyacheki ochie gokora egasi bakakae ekero agotebiwa ng'a genda passport ng'are ochie gokora egasi. We have faced the situations whereby mpaka nonye econtract ebwate rirube agoakerwa esimi otebiwa ng'a tiga kogenda gokora egasi eyio koragende ochie gokora egasi eng'a ase ang'ao. So we don't want to live in such kind of a society. Igo totagete eh, tomenye ase society abanto bagokora egasi kulingana ne richiko. Thank you. So Thank you. ekero Yes. tobegete chiproject echi chie ward based Yes. kere ward equally ebinto ebi ase gokorwa within the shortest time possible onange otobwati risuasi tokoboria omogabana Aha. na abanto bano bakoboria ng'a kero kende inki gekogera togocha ase etibi koboria amaswali aya yes aaria ase ekegambero twaborire Twaikaransire emekutano nomogabana twaborire, lakini kende nkeiyo kiarokanire. Bono twaikire ase elevel tobwenerete gotebia omwananchi the truth. Nomogabana nere arigererie ebinto ebi togokwana. Na abachief officer baye barigererie ne chiministers ebinto ebi togokwana. Basoe ground bakonye abanto baito, chipara nchiri goeteka, abanto ECD classrooms chiatangasitwe ng'a chire 128 they don't exist. Abanto baito mbabwati amariogo chinyagitari and so many other things. Thank you so much. Buna bono Yes. ntebe ng'a Bobasi we are the most Disadvantage. disadvantaged. Why yet nino more serikali? Chipara chiabegetwe a lot e constituency engima chiward 8 chikaegwa econtract eye one year down the line Yes. the, uh, down the, the line chipara echi nchiana gokorwa so oise kogenda buna eward yane ase omogabana ase takalaunch chipara Yes. Chipara chiria chionsi pi igo nchirakorwa, naende nabekire chipara chinde a new budget. Rero tirakora gento ki? Mheshimiwa, by the way, ntoigwete rumors ng'a mwagorete ebirakita bie county ya Kisii. We don't know where they are. But eh, koreng'ana na kero mogokora amang'ana aino arengete oversight. Yes. Ebirakita ebi mbiagoretwe. Ebirakita mbiagoretwe. Lakini ekero biagoretwe, Yes. bikabekwa estadium. Ekero omogomo ochete oyo Gen Z, Yes. Abamura bakaenda bakarabiata ebirore. From there, eh, ntwana gotebigwa ng'a ebirore biria mbiachete bikabekwa ebiragita biria. Yes. Na ekero ebiragita ebi biabegetwe iga aria, Ehe. biana koigwa bigende eground bichake korosia chibara. Aha. There is, we, we have no information. Aha. Thank you so much.